Engenanjalo singelamabhelo langozonto okhubo noqunto amafondaba ezitho nontanda kuphanyiswa namhlanje Saturday the 25th of June 2022. Saturday ke lusuku esiye sincokole ngalo lapho siphatha khona izinto sokufundisana, ucebisana, ukhuthazana, ukuthundezana sidiza amahlebo xa kunyanzelekile. Namhlanje sincokola ngomba wokuba kutheni nje uthi sewenzile umsebenzi kodwa ufumanise uba funeka uphinde uba lo msebenzi wenzileyo awenzekanga. Xa sisithi uphinde asithi imisebenzi funeka iphindwe kodwa uvele uzibone nje uba lo bendiwenza, hayi intliziyo ayivumi, intliziyo ithi mawuphindwe laa msebenzi kuba awenzekanga. Siphethe lo mcimbi ke namhlanje apho sizawuzama uqwalasela izinto ezinye zibe zingunobangela apha kuwe, ezinye ibe izizinto ezenziwa ngabantu aba-external, meaning umntu ofaka uxinzelelo apha kuwe njengoba ungumntu nje. Siphethe loo nto ke namhlanje yale misebenzi. Sizama uthi ke kubalulekile uba le misebenzi xa siyenza siyenze siyihlonipha, siyenze le misebenzi ngethemba lokuba izawuba kakuhle okanye iza kwenzeka. Siyenze futhi siyihombele kuba nongawuhombeli umsebenzi lona kuhambe kube yingxaki. Masingene ke kuwo umba wanamhlanje. Phambi koba singene ke sifuna ukhumbuza wena mntu othi ufuna ufemba inamba kaMangwanya ofowunelwayo, wena mntu othi ulapha eMpuma Koloni kuba uzawube lapha eMonti. Namhlanje nje ibiyiSaturday, uzawube lapha eMonti kule veki izayo. 078 461 4126. Ndiyayiphinda 078 461 4126. Wena mntu othi ufuna ukhe uyosabela into zakokwenu, ujonge nala maqhina aqhubekayo phakathi kweli khaya uba ayinoba mhlawumbi unobangela ngabantu bangekhoyo na uyosabela ukuba bathi makuthweni. Mhlawumbi kudala usiya wena kubantu abahlolayo kodwa umcimbi awude ucace. Nantso ke into besithetha ngayo, mhlawumbi sesigqitha ngale ugqibela ungekakhali ukhalela idatha, sithi wena mntu othi ufuna ufunda kwisikolo samayeza, ifomu isavalile kwangoku kuphela kwale nyanga. Iyavula ifomu, ubhalise uzokwazi uba ngomnye wabantu abazawuthi babe bafunda ngawo amayeza esintu, ukwazi ukuzimfaxangela, ukwazi ukulazi iyeza, ungaxhomekeki ekuthengeni into engeyiyo nomane uyokhangela umntu oza kwenzela ibhotile osela, nokwezinye izinto ukwazi ukuzenzela. Siyigqibile ke eyasemgarantweni, singena kuyo lena yale misebenzi ithi xa sowenzile uvele ubone nje uba awenzekanga lo msebenzi wakokwenu. Imisebenzi ke mntana omhle, mhlawumbi ufuna uqonda uba yintoni imisebenzi. Imisebenzi yile nto ifuna ukwenziwa, yenzelwe abantu abadala bakowenu. Singena kuyo ke xa sesisenjenje sithi zininzi ezi zizathu mos ezenza le misebenzi ingahambi kakuhle. Asizuthi ngophi obalulekileyo siyayibiza nje in no particular order. Ikhona le nto uba nenze umsebenzi kanti ukhona umsebenzi ekudala ufunwa apha phakathi kwekhaya kodwa nina niqala ngeminye. Masenze umzekelo, mhlawumbi apha kufuna kwenziwa umsebenzi wongenisa abantu abadala phakathi kwekhaya, ngoku wena ukwenza umsebenzi wozilela ubani. Okanye fanuba kwenza umsebenzi wongenisa ixhego elithile, ubuyisa ixhego elithile, nina nenza umsebenzi wokwenza into ethile. Ufumanise uba ke ngoku le nto naxa nisiya kusiyazi kuthiwa kaloku anikwazi ukuba ningenzela ubani uba ningekenzelwa, meaning niqale ngomsebenzi ongangxamisekanga ngokwe-order yemisebenzi, kuba kaloku iba khona le order yemisebenzi nangokoba ubudala kwaba bantu benzelwa le misebenzi, ukuba ukwazi uqala ngokwenzela unyana ungekamenzeli utatakhe. Yabona laa nto yeento zesintu, ibalulekile ukuba phambi koba siyenze imisebenzi basincedise siyazi kujonga uba kukho ntona mhlawumbi ekudala ikhalelwa ngabantu beli khaya efanuba kuqalwe ngayo phambi koba senze le kuba siyithanda. Uyayibona le nto mos, wena ufuna ukwenzela utatakho inkomo kanti utatakho ebenetyala likatatakhe. Okwesibini, iba yile nto ufumanise uba apha phakathi kwekhaya kumdaka. Xa senza umsebenzi, umsebenzi awenzekanga kuba kaloku kukho isilwana apha phakathi kwekhaya esithi yonke nje into enziwayo ibe either yenzelwa sona okanye sisisidungamzi, kuliwe kuqhuma uthuli phakathi kwekhaya. Njengoba sisenza nje lena yale nkomo sekufanuba kuhlanjwe igazi likabani nobani abantakwethu abahlabene, kuba kaloku kumdaka apha phakathi kwekhaya. Iyafuna ke mntana omhle siyiqhele into yoba phambi koba siwenze umsebenzi siqale sijonge ikhaya, umntu wamayeza afike asebenze kuzama ukuklinwa, so that xa singena apha singangeneli phezu kwezinto ezizizibopho. Zikhona izibopho ezokwenza uba kungabikho nto ihambela phambili apha phakathi kweli khaya.
sidlule. Iyakwazi ukwenzeka uba mhlawumbi lo mntu ukwenzela lo msebenzi asimntu wokwenza msebenzi ngenxa yemeko lena yakhe yobuthakathi okanye ubumdaka. Lo mntu asithethi ngomntu ekuthiwa khangazile, yenye naleyo mhlawumbi uze lo mntu esuka kwiindawo zakhe. Sithetha ngomntu ongcolileyo, siphinde kwalapha sithethe ngomntu onawakhe amatyala amtshutshumbisayo, amleqa ngasemva, awaziyo. Uza ke ngoku nayo yonke loo nto, loo burden, uzokwenzela wena umsebenzi. Nje mebe phambi kwale nkomo nje lo mntu emdake njalo nawakhe amatyala, imjonge le nkomo, uvele ubone bomnye ukuthi inkomo iphantse yamhlaba lo mntu uba kaloku akafanelekanga ukwenza lo msebenzi. Ubumdaka ke is not necessarily ukuthi umdaka kuba ethakatha. Umdaka kube nezinto ezimlandelayo ezi-includa nokuthi izikhalo zabantu. Omnye ngumbulali lo mntu uzokumela apha. Lo mntu uzokumela apha ngumntu ekuliwayo ngaye apha ekhaya, ungumntu osisidungamzi. Iphinde le nto nezixhobo ezi zokwenza lo msebenzi. Umzekelo obalulekileyo, njengoba sizawuphatha lo mkhonto nje, ngelinye ixesha lo mkhonto sesukohlaba umntu. Ukhona umntu kwalapha ekhaya wathatha lo mkhonto wayoleqa ubani, bahlabahlabana, wambulala lo mntu. Ngoku siphethe lo mkhonto onegazi lo mntu. This is just one example yezixhobo ezimdaka. Sithetha nangalo ixhayi eli. Eli xhayi likhe lasetyenzwa, lathofiyelwa. Eli xhayi kufuneka libethe esi silawu. Esi silawu sesifuna sijonge kuso ukuba indlela yenkomeni, indlela yebhokhweni izawuthini. Libe eli xhayi lethu lingekho kwimeko entle kuba kaloku lithofiyelwe, lingcolisiwe. Itsho ke ngoku le nto nathi thina abantu bebephethe eli xhayi, loo nto befanuba iyenzeka ngezandla zethu ihambe iyotsho ekumosheni umsebenzi. Umsebenzi phakathi kwekhaya uyakwazi ubanjwa ziintliziyo. Njengoba sihleli nje phaa ezitulweni siwubambile lo msebenzi, abantu ke abaqhela imisebenzi bazawuxelela uba ngelinye ixesha kuye kuthi xa into zingakhali, kuthi ikhaya malibuyele endlini enkulu kuyozama ujonga ukuba kukho mntu namhlawumbi oqunjiswe yiloo nto, umntu mhlawumbi onaloo nto ayilwelayo ukuba khandibizwe mna ebhungeni ndizoxelwa ngabantwana, khandifowune. Yabona nto amachuku amakhaya, amakhaya la anamachuku. Iyenze loo nto omnye umntu awubambe umsebenzi umengxi ungenzeki, inkomo ingakhali tu, umntana omhle, nesilawu singonyuki kuba kaloku ubambile lo mntu umsebenzi. Ibalulekile ukuba siyiqwalasele loo nto xa kwenziwa imisebenzi, singene sibahle sinyulu apha ezintliziyweni kule misebenzi yasekhaya, sidlule siye kumntu umdaka, umntu lo owenzelwa umsebenzi. Yabona nje wenzelwa le misebenzi uleqwa zizilwane, mntana omhle. Ezi zilwane okanye esi sithokothoko sobumnyama, ungumntu onongathandekiyo, ngumntu oninto zakho azenzeki nje in general, kuba kaloku nale nto ihamba nawe ethi yonke nje into oyibambayo it must turn into dirt. Uyayibona abanye ezabo turn into gold. Wena kwanto nje oyibambayo, kwanto enegama lakho, kwanto nje enawe phakathi. Bathi abantu naxa usondele ebantwini abezenzela izinto zabo ziphumelela, once kusondele wena babone uba heyi, kodwa oko saba nale tshomi ingubani, izinto zethu asenzeki. Nomsebenzi ke lo onegama lakho, kuba kaloku wena ubethwe ngento ethi kwanto oyibambayo ize ingaphumeleli. Kubekho ke le ngxaki yethu ke thina bantu bangoonolokishi, wenza umsebenzi apha kowenu. Njengoba wenza umsebenzi, usukela eBhayi, usukela eKapa, usukela kuloo ndawo, uze ngaloo hired car yakho wafika wolala eB&B, kodwa kwenzelwa wena umsebenzi. Uwuphakamele lo msebenzi, awuziboni usenza nto kulo msebenzi. Wena ukuba upose imali, imali mayikwenzele yonke le nto ifunekayo. Ukuba kuthiwe lala apha kule ndawo inefatyi, lala apha ekhukhweni, lala ecalukolu ufele, awuziboni nje wena uzawulala ecalukwale fatyi, uzawulala ecalukwa, awuziboni nje wena ungazulala kwibhedi emfumfum. Uyayibona ke ngoku le nto yalo msebenzi, awuzuqhuba lo msebenzi kuba kaloku abantu bafuna uzolele, bayakubona ukuba umoya nentliziyo yakho ayikho kule nto wena ukhokelise imali. Nokuba uthe umntu okuhlolayo wathi uzawuthathela umsebenzi uba uyenzanga into ethile, umkelwe ngumfazi nje into ethile, ukhanda ezi moto nje into ethile, so uyenza le nto kuba kaloku ufuna ulungisa le ngxaki ikutshisayo, kodwa ube ungekho redi ngokwasentliziyweni ukuzolela lo msebenzi. Sigqitha nje sikhawuleza kule yokuphethwa kwamanzamnyama ukuthi wena xa usenza umsebenzi ayinguwe owenza umsebenzi, ngulo mntu uphehle amanzamnyama kweli khaya.
Lo mntu othi qho xa nisenza izinto nguye lo owenza ezi zinto. Uthi naxa sowubuya kulo msebenzi awuboni umehluko, instead izinto zakho ziba wesi xa ugqiba ukwenza umsebenzi. Uvele ubone nje uba le nto yokwenza imisebenzi mandiyiyeke kuba ayindifanelanga. Kanti into ezenza umsebenzi wakho ungenzeki kuphehlwa amanzamnyama ifuna uyisabela ke loo nto. Xa uyohlola ke uye kubantu noba bathathu bakuchazele, xa besithi kuphehlwa amanzamnyama bakunike umkhombandlela engathi kuphehlwa amanzamnyama. Ufike ujonge kwa mntu ongathi uyaphumelela utyhole yena, kanti mhlawumbi ingxaki nguwe. Kuphinde kubekho le nto uba imisebenzi kufuneka ichazwe, kwenziwe ibhunga kule mizi kuchazwe umsebenzi. Awuzuvele nje uthi gqi namhlanje uzoxhela inkomo ungakhange uwazise amakhaya lana ukuba uzawuba nomsebenzi wenkomo, kuba kodwa hayi kuba ndiselevini masendiqoshelisa le nto yale nkomo kule veki. Uyayibona into zesintu azenziwa njalo. Nantso ke siyayiyeka iyalala siyodibana Sunday camagu.